mais volontairement, par pure misandrie, nous crachons sur les noces que veulent les fils d'Égyptos, sacrilège démence. Danaos, notre père, le chef du projet, chef de la rébellion, mon stratège a choisi la plus glorieuse des peines. La fille éternelle sur la vague salée, l'accostage en terre d'Amos, d'où provient notre engeance fameuse, et issue de la vache aiguillonnée, mais qui fut délivrée par l'effleurement et le souffle de Zeus. Quel autre pays plus propice aurions-nous trouvé un refuge avec, comme tout réfugié, des rameaux d'olivier couronnés de laine, aux terres, aux cités, aux fleuves brillants, fou Dieu d'en haut, fou Dieu tonillant, occupant les tombeaux pleins de gloire. Toi, Zeus, en troisième, sauveur et gardien des croyants chez les hommes, donnez refuge à cette troupe femelle en soufflant la pudeur sur ce sol. Quant au mal âgé des pieds d'Égyptos, avant qu'il n'ait posé le pied sur ce continent limoneux, faites-les reprendre le large sur leur barque rapide, là que le fouet, les bourrasques, les plaies, le tonnerre,
Chante plein dans ma vie,
La chasse d'enfant de Zeus, saisir face à mon désir. Regarde-moi, depuis ton frontispice auguste et sûr, tel est ton pouvoir. Caillé par ces chasseurs, secours indompté, indomptable vierge, que la lignée d'une auguste mère échappait au lit du mal et de son joug nuptial. Nous, sinon fleurs noires, trop frappés par le soleil, chez le Ctonien, chez le très hospitalier, Dieu des morts nous trouverons un refuge à nos rameaux. Nous devrons nous prendre si nous n'émouvons pas les Olympiens. Quand nous poursuivirent les dieux, joie les gloires triomphaux, celle de l'épouser, car des souffles purs font à la tempête. Ah, c'est Dio, bellis master recteo, como daga, gameta sulla musico, cale più cale, neomato felicitemo. De juste larmes seront encourus par Zeus chez le Trédin de son fils le taurillon, que jadis il engendra, maintenant pour son mépris, durant nos prières. Non, non, qu'il entende nos appels. Les enfants, restons prudents. La prudence, le dévouement de votre vieux timonier de père vous a guidé. À terre, maintenant, j'anticipe encore en vous recommandant de graver mes paroles dans vos cœurs. Je vois du sable, muet messager d'un escadron. Plus loin, les essieux s'expriment, crissent dans leurs moyeux. J'aperçois derrière des boucliers, la lance au poing, une foule, avec des chevaux, avec des chars bombés. Sans doute, le souverain de ce pays, venu en observateur. Les messagers l'auraient informé. Que son intention soit bonne, ou qu'une farouche humeur l'ait affûté pour qu'il s'élance ainsi vers nous. Dans tous les cas, jeune fille, mieux vaut vous asseoir sur cette colline où se dressent les dieux des concours. Leur autel, mieux qu'un rempart, est un rude bouclier. Mais, vite, approchez-vous, gardez pieusement sur votre bras gauche le rameau des réfugiés, couronné de blanc d'ornes Zeus respectueux. Aux habitants, répondez les paroles de tristesse et de détresse qui sied aux immigrants. Parlez clairement, nul meurtre n'entache votre exil, que l'absence de jactance accompagne votre voix, que l'absence d'impudence, par votre doux regard, illumine votre front, votre masque de vertu. Ne parlez pas trop tôt et ne parlez pas trop longuement. Les gens d'ici sont d'un naturel jaloux. Te lâche prise, toi, l'étrangère en détresse et l'exilé. Aux faibles ne convient pas la jactance au parler haut. Cher père, tu parles de prudence à des enfants prudentes. Je garderai gravées tes instructions généreuses. Mais puisse Zeus géniteur nous regarder. Oui, certes, qu'il nous regarde d'un œil bienveillant. S'il le désire, tout s'achèvera très bien. Alors, agis, donne force à ma machination.
nation. Je désirerais déjà m'asseoir à tes côtés. Lion, Zeus, pitié, écarte de nous ces coups mortels. N'oubliez pas d'invoquer aussi cet oiseau de Zeus. Nous saluons les rayons salutaires du soleil. Le chaste Apollon, le dieu qui fut exilé du ciel. Il peut comprendre un mortel dont il a connu le sort. Alors, qu'il comprenne, qu'il soit propice et protecteur. Parmi ces divinités, laquelle invoquer encore? Je vois ce trident là-bas, c'est l'attribut d'un dieu. Il nous a bien transportés, qu'il nous accueille bien. Voici un autre, un Hermès selon les canons grecs. Alors qu'il proclame nettement notre liberté. Vénérez tous les puissants de cet hôtel commun et posez-vous dans ce lieu pur comme un guêpier de palombe qu'effraient des éperviers, même ailerons, des ennemis, même sang, qui veulent souiller leur plan. Comment peut-il rester pur, l'oiseau mangeur d'oiseaux? Comment celui qui force une noce dans un foyer serait-il pur? Même mort, chez Hadès, l'accusation de folie le poursuivra s'il se comporte ainsi. Il trouvera chez les ombres l'autre Zeus, dit-on, qui juge, ultime justice, les égarements. Vérifiez que vos réponses restent dans ce sens, afin que votre affaire gagne la partie. D'où vient ce groupe, voluptueusement paré de robes, de bandeaux barbares, costumes tous sauf grecs, à qui je parle? Ora, uno mi ontolantere il nostro, petroisi barbarosi canticomasi, ion avrosco nomen. Car en Argolide, ni ailleurs en Grèce, les femmes n'arborent pareils atours. Et vous, sans personne pour vous annoncer, pour vous recueillir, sans guide, sans trembler, vous avez osé venir dans notre pays. C'est très impressionnant. Bien sûr, de votre côté, des rameaux de réfugiés conformes aux lois sont offerts aux dieux des rassemblements. En Grèce, c'est la seule hypothèse qui conviendrait. Mais l'on pourrait justifier bien d'autres suppositions si tu n'étais là avec ta langue pour t'expliquer. Eureka sancticos mon pseudellogo, ego reprosse pateron posse dellego, eteron hieruraton, poliossagon. Ta parole a frappé juste sur son accoutrement. Mais elle, à qui parle-t-elle? Un simple citoyen? Un auguste gardien? Au chef de la cité? Tu peux me répondre et me parler hardiment. Je suis en effet le fils de Sol vénérable, rejeton de la terre, souverain de ce pays, le peuple éponyme des Pélasges, cultivateur de ce sol, a ainsi pris mon nom, celui du chef. J'ai pouvoir sur tout le territoire qui s'étend depuis le rivage occidental du Strimon sacré. Mon horizon dépasse le sol pérébéen, les terres au nord du Pinde, jouxtant la Péonie, et Dodone, la montagneuse. La mer humide vient briser cette ligne. En deçà d'elle, j'ai tout pouvoir. Enfin, ces reliefs, la région d'Apis, ont reçu le nom d'un guérisseur héroïque des temps ancestraux. Apis, prophète guérisseur, fils d'Apollon, venu d'outre-Golfe, de nos pactes, éradiqua de ce sol des monstres homicides jusqu'au dernier.
souillé par la souillure de meurtres ancestraux, irrité, la terre avait envoyé ses calamités, compagnes malfaisantes en masse de serpents. Pour ces remèdes radicaux et salvateurs, Apis, l'irréprochable, obtint du soldat Argos que toute prière en évoqua le souvenir. Mais puisque désormais tu sais tout à mon sujet, tu peux vanter ta race et parler directement. Mais notre cité n'apprécie pas les longs discours. Precis toros tomutos, argeia genos, elexeu comesta, spermateu ecnubos. En deux mots, adulte. Elle se vante d'appartenir à la race argienne, au lignage de la Génisse Io. Kai tau alete, pantapros pisor. Tout cela est vrai, et elle a de quoi le confirmer. Étrangère, ce sont des mots incroyables que j'entends là. Vous dites que vous êtes de race argienne, alors que vous ressemblez bien davantage aux femmes du pays libyen, nullement à celles de chez nous. Le Nil aussi aurait pu nourrir tel rejeton, ou bien le mâle cypriote frappé d'un saut semblable ses enfants, dans le moule féminin. On a parlé d'indiennes nomades, chevauchant confortablement des chameaux véloces au voisinage des villes d'Éthiopie. Enfin, si vous étiez porte-flèche, je vous prendrais sûrement pour ces Amazones, mangeuses de chair crue, ces vierges. Mais dites-moi que j'en apprenne plus. D'où vient que votre lignage soit issu d'Argos? Credo conteras, acido maton potet, io genestai, te de l'argeiae tomi. Ne raconte-t-on pas que sur le sol argien, jadis, vivait gardienne du foyer de Héra, Io? Mais si, ce récit jouit d'un grand pouvoir chez nous. Cae logostis, sena lectenae brutoi. Ne dit-on pas qu'avec cette mortelle, Zeus coucha? Héra ne laissa pas leurs enlacements secrets. Osum teleuta, basileon nece tabe. Et la royale dispute s'acheva comment? La déesse argienne fit que la femme génisse fut. Penaste, deus et Eucrairoi voi. Zeus approcha-t-il encore cette vache empornée? En salisseur de génisse, dans le corps d'un taureau. Tideta prostar, allocosis cura Dios. Que fit la puissante femme de Zeus après cela? Elle fit garder la vache par un surveillant parfait. Oio panotem, oio bu colum leges. Quel était ce surveillant, ce bouvier-là? Argos, le fils de la terre, que tua Hermès. Idum neteus eterno, plus moi voi. Que créa-t-elle alors pour la vache? Triste sang. Un voleteur à l'aiguillon chasseur de bœufs. Oistram calosi, auton hoine luperas. Oistros. Un temps, c'est le nom de cet insecte près du Nil. La chassant de cette terre, il la fit courir sans fin. Cae tau telexas, antas in collas semoi. Eh bien, tes dires collent parfaitement au sien. Et là, elle atteignit Canope, puis Memphis. Cae Zeus ger, Et Zeus, et Hector, les pleureurs, cae pitue gona. engendre de sa main l'enfant. Et quel est ce veau qui a Zeus et la vache pour parents? Et paros aletos, Lucium et Promimos. Et pas faux, l'éponyme de ce geste secoureur. Et
comment s'appelle l'enfant des Paphos, le bien nommé? Libue, me vistonges, me los carfumena. Libye, qui jouit des fruits d'un immense continent. De cette souche, dis-moi, quelle surgeon s'est épanouie? Bellum di paida, pateratur demu patros. Bélos, aux deux fils, le père de son paternel. Révèle-moi le sage nom de celui-ci. Danaos, epetepos, destines de comte Pais. Danaos, le frère d'un père de 50 fils. Dévoile-moi aussi son nom. Ne me cache rien. Aegyptos. Égyptos. Aegyptos, haon archaion genos. Plasoi sempos archeion essas toron. Tu sais d'où provient sa race maintenant. Prête donc en Argienne cette troupe qui fait front. Je vois. Vous partagez, semble-t-il, avec notre sol des liens anciens. Mais comment osâtes-vous quitter la demeure paternelle? Quel sort vous a saisi? Alas, hélas, bon. Aliam tropon caca. Panu didos anu damut auton teron. The pate circe. Ten elpiston again. Quel sei sardos. Quel singinis tu prim. Lecte imitato iustan. Eunaion diamon. Puissant Pélasgos. Les malheurs humains sont ocellés. Jamais on ne voit le même plumage de douleur. Qui eût parié que cette course au désespoir, poussée par l'exécration, par l'horreur du lit nuptial, amènerait vers Argos nos parentes éloignées? De quoi supplies-tu les dieux des abords pour apporter ces rameaux fraîchement coupés et couronnés de blanc? Os megenomai, demonis Aegyptum gene. De n'être pas l'esclave du clan d'Égyptos. Est-ce par exécration ou par peur d'un acte impie? Tusam pilos, amoripotos, eternenos. Quelle femme aimante blâmerait son possesseur? Une telle alliance accroît la puissance des mortels. Cadus tu conto, Diomedes pelleges. C'est un bon moyen pour éliminer les malheureux. Alors, par quel geste vous prouverai-je ma piété? Aetus submectus, Aesin Aegyptum panin. Si les Égyptiens la réclament, ne la livrent pas. Ah, pesante parole, germe d'un conflit nouveau. Ole dicege, summa convivestate. Mais la justice lutte aux côtés de ses alliés. Si elle est de leur parti depuis le premier jour. Aedus suprema, voleos odes temere. Révèle ces couronnes aux poupes de ta cité. Je frémis de vous voir dans l'ombre nous assiéger. Il est pesant le courroux du Zeus des suppliants. Enfant de sol, le soir, au puissant mon appel, puissant Pélasgos, regarde-moi, suppliant de purité de garde, égale à génie, sur des rochers, abris, elle mugit sur ce rempart, contourner ses peines. Je vois à l'ombre de ces rameaux fraîchement coupés cette assemblée des dieux des abords incliner leur chef. Puissiez-vous, Argiennes étranges, ne pas causer de tort. Que nulle querelle, surgissant dans la cité, aussi prompte qu'impromptue, n'embarrasse nos citoyens. Regarde
inconscient, ma fuite me craignait tant. Quand à ta place de vieillard apprend des jeunes ceci, et chez celui qui rêve les réfugiés, la volonté des dieux n'agrée nulle autre offrande que celle d'un homme sage. Mais vous n'êtes pas assise dans le foyer de ma maison. Si ma cité tout entière en est souillée, c'est au peuple de trouver le remède à l'unisson. Moi, je ne saurais rien déclarer ou promettre avant d'en avoir débattu devant tous mes concitoyens. Toi, les races, c'est toi, nul, flamand, chrétien, c'est ton voilé, seul pays, par le seul vote que produit ton front, par le seul sceptre de ton trône, tu dessines tout, garde-toi des miasmes. Que ces miasmes soient pour mes ennemis fielleux. Mais je ne puis sans aucun péril vous porter secours. Pourtant, mépriser vos prières serait insensé. Je suis embarrassé. La frayeur fléchit mon cœur. Agir ou ne pas agir? Laisser faire le destin? Observe bien, l'observateur là-haut, le gardien des miséreux, mortels qui aux genoux de leurs voisins n'obtiendront pas justice dans leurs droits. Son courroux des suppliants le réserve à ceux qui restent sourds aux plaintes. Mais si les fils d'Égypto sont vraiment au pouvoir sur vous, selon vos lois, quand ils se présentent comme tes plus proches parents, qui voudrait leur retirer ce droit? Vraiment, tu dois dire pour ta défense que d'après vos propres lois, ils n'ont nulle autorité sur toi. Non, que jamais, non, on ne peut pas se sous l'autorité des mâles. Nous possède la fuite sous les étoiles. Non, j'ai pris des dieux et de justice. Ne me fais pas l'arbitre d'un arbitrage ardu. J'ai déjà dit, je n'arbitre rien sans ma cité. Non, même si je tiens le pouvoir, et que jamais le peuple ne dise, si tel malheur arrive un jour, l'étrangère il l'honora, mais il perdit l'État. C'est le sang de leur forme, le nôtre nous observe tous et pèse en juge impatient. Les vices des méchants, les vertus des bons, comment regretter devant telle équité d'être cet homme juste? Je dois trouver une idée profonde pour nous sauver. Est-elle un plongeur que guide son regard perçant, m'orienter sans nulle ivresse vers les profondeurs? L'affaire ne doit pas faire tort à la cité. Elle doit aussi, pour nous-mêmes, s'achever au mieux. Les représailles ne doivent point nous effleurer. Je ne dois pas non plus, vous livrant assise sur les autels divins, attacher à ma poursuite un dieu de perdition, pesant compagnon qui n'oublie rien, et qui, même chez Hadès, ne libère point son or. Ne dois-je donc pas trouver une idée pour nous sauver? Trouve donc, sois ce roi juste et pieux, prêt à nous recueillir. Ne livre pas l'exilé, une expulsion à qui a jeté aussi loin. Défends-toi de me voir arraché aux autels de ces dieux, la maître absolue du sang.
Vérité, justice, c'est au pouvoir de Dieu. J'ai bien cherché, mais l'on se heurte à des récifs. Nécessité me pousse à déclarer aux uns ou aux autres l'âpre guerre. Et ma barque est chevillée, hissée là-haut comme par des cabestans marins, sans nulle catastrophe, point de dénouement. Quand les richesses d'une maison sont saccagées, on peut toujours la remplir d'une autre cargaison, au-delà des pertes, grâce à Zeus, acquéreur de biens. Quand la langue vient décocher des traits intempestifs qui tourmentent le cœur, le font atrocement souffrir, on peut prononcer des mots pour adoucir ces mots. Mais pour que le sang d'un même sang ne coule pas, il faut beaucoup immoler, sacrifier à tous les dieux, toutes les victimes, ces remèdes au malheur. Ou bien c'est moi qui m'égare beaucoup dans ce débat, mais je préfère être ignorant que sage en fait de désastre. Eh bien, que tout réussisse malgré moi. Alors, t'as Écoute ces dernières paroles de respect. J'écoute, tu peux parler, car rien ne m'échappera. D'accord, troppo, donaste, sur la basque plane. Et là, pour attacher ses robes, ceintures et rubans. Ce sont des ornements dont les femmes sont parées. Trogne, esti, mais câlin. Ce sont surtout des expéditifs. Précise tes paroles, fais résonner ta voix. Tes pistons, toi tu postas stolone. C'est une accorde à son groupe nul délit. Quels expédients ces ceintures vous apporteraient? Neos, pinaxi, brete a cosmessa, t'as D'agrémenter ses statues d'un ornement nouveau. J'entends là des paroles propres à me fouetter le cœur. Ton proposta qui stantiao. Se pendre à l'instant même au Dieu que tu vois là. Xunerkas, o ma tossagal se pesteron. Tu as compris. Elle t'a ouvert plus grand les yeux. Oui, mais je vois partout des problèmes désarmants. Tel un fleuve, une masse de malheurs s'abat sur moi. Je suis embarqué sur des abysses d'égarement, sans aucun refuge pour les malheurs. Si je n'accomplis pas ce que vous me demandez, nulle flèche n'atteindra la souillure que tu prédis. Pourtant, si contre tes mêmes sangs, fils d'Égyptos, je me dresse au pied des remparts pour un combat final, comment ne pas y voir un gaspillage amer, du sang viril versé pour des femmes sur ce sol? Par nécessité, je dois respecter le courroux du Zeus des suppliants, le plus grand effroi chez les mortels. Et toi, vieillard, digne père de ces vierges, prends promptement des brassées de ces rameaux, va les placer sur d'autres autels aux divinités de ce pays, pour que tous les citoyens y voient la marque des réfugiés, pour qu'ils écoutent les discours que je dirai. La foule cherche tant querelle aux chaînes, mais sa compassion peut vite naître à cette vue. Elle haïra la troupe des mâles insolents et montrera de la bienveillance à notre égard. Pour les plus faibles, on est toujours bien disposé. Olon, fademinustin, exiomena, aidoion, euretenta, proxenon labein, o paunas, de prastoras, tencorion, sympemson, o santon, polisucon theon, vomus,
kai polisukon edras euronen. As paleia de dias teos steikusi, morpes tu colmostoros pysis. Neilos gar ucomoion inacoi genos strepei, laxai me trasos tecei pobon, cae de pilonti septam agnoia supo. Quelle est précieuse cette rencontre avec un homme qui les respecte, que prêt à les recueillir. Entoure-le d'une escorte de bons connaisseurs du pays, afin qu'il trouve au pied des temples ces autels aux dieux de la cité sur leur trône très hospitalier, et qu'il marche dans la ville sans souci. Nature a formé différemment leurs traits, car le Nil ne nourrit pas la même race que l'Inacos. Prudence, l'aplomb peut engendrer la peur. Pour avoir mal vu chez quelqu'un un ami, certains l'ont tué. En marche, garde. L'étranger a bien parlé. Conduisez-le aux hôtels, au trône des dieux urbains. Si vous rencontrez quelqu'un, dites-lui sans logorer que vous guidez un marin venu supplier nos dieux. Tutto me ne pas. Cae tetarmenos cioi, ergo ne postro, putras ne meissema. Il aille, lui, selon les instructions données. Mais elle, que doit-elle faire? Où sera-t-elle sans souci? Laisse donc les signes de ta peine, ces rameaux. Aida, Helena, Keria, Lavoiseten. Oui, elle le laisse sous ta parole, sous ta main. Regagne vite le centre de ce lieu sacré. Cae posta bello, alla rivoltome. Comment ce lieu passant pourrait-il la protéger? Ô rapace empurné, je ne te livrerai pas. Oloi racconto disprononectilosi. Ni aux féroces plus malfaisants que les serpents? Réponds des vœux de bon augure à mes bons vœux. Utorti calma, disparenti morbida. Si la peur irrite son cœur, tu ne t'étonneras pas. L'effroi ne trouvera jamais de place chez un roi. Lego e cae trasso prima. Allons. Ton père devrait bientôt te retrouver. Et moi, je vais convoquer les foules de ce pays pour rendre leur opinion favorable à ton égard. Mais j'apprendrai à ton père comment bien leur parler. Reste donc ici. Implore les dieux de ce pays. Prie-les d'offrir à ton souhait la chance d'être exaucé. Et moi, je vais m'en aller exécuter mes plans. Que persuasion me suive et chance qui fait tout.
immortel, qui sait dans ses contrées tressaillir le cœur pris par l'effroi d'une nouvelle. On apercevant le monstre, affreux, un mixte d'hommes, mi-bovin, mi-femme, prodige les mais qui pouvait la délivrer, ma vagabonde infortunée de l'aiguillon, on y va. Courage, mes filles! Tout va bien chez les gens d'ici. Le peuple vient de faire un vote définitif. Salut, frères respectés et précieux messagers. Dis-nous par quoi consiste le verdict final, par où tranche la voix du peuple et son bras souverain. Le vote des Argiens ignore l'ambiguïté, et dans mon cœur de vieillard, je me sens rajeuni. Le peuple entier, unanime, a levé le bras droit. Les terres a frissonné quand ils ont promulgué que nous sommes libres de nous établir dans ce pays d'asile, sans risque d'être renvoyés. Personne parmi les habitants ou les arrivants ne nous saisira jamais. Et si l'on nous contraint, les habitants qui nous refuseront leur secours seront privés de droits et livrés à l'exil. Tel est le décret que le roi des Pélasges fit prévaloir pour nous, en arguant que le grand courroux de Zeus, suppliant, ne s'enflerait pas dans la cité à l'avenir, et qu'il ne fallait que le double mal qui viendrait les souiller d'ici ou de l'étranger ne devint un monstre invincible, suçant leur douleur. À ce discours, le peuple argien, sans aucun rappel, a décidé de la main qu'il en serait ainsi. Le peuple des Pélasges s'est laissé persuader par les tours de l'orateur, et Zeus eut le dernier mot. Maintenant, prononçons pour tous les Argiens des mots de bonheur, rançon des bienfaits, et que Zeus favorise en Dieu les réfugiés, les honneurs que lui rend une bouche étrangère, et ceci jusqu'au bout, sans réserve. Puis seul et tout-puissant Dieu, mais de Zeus m'entendre, lorsque mes voeux s'éprendent, jamais de femme ne fit la vérité de moi. Monter son cri désole le cœur qui dans les champs de cris par insolent les hommes, leur pitié nous entoure. Tu leur votes, ils honorent ce suppliant dans nos rangs misérables. Ils n'ont pas méprisé le coup féminin en favorisant des mâles. Ils ont prévu le vengeur, le surveillant divin, impossible à dompter. Quel homme on pourrait la sur son toit quand s'installe et pèse, mais l'instant on pourrait les réfugiés du chromie. Ils sont sur leurs hôtels purs, voir les dieux et la terre. Car l'ombre des rameaux de notre bouche vole une prière pour jamais nu fléau ne désertifie leurs îles, que jamais l'étranger du sang de leurs enfants ensanglante leur sol, de leur âge, préserver reste indemne de l'amant d'Aphrodite, Arès de
faucheur homicide. Contouré de vieillards dans les portiques plats, tous les hôtels crépitent, que la cité prospère dans le respect de Zeus grand, de l'accueillance tout meneur des destinées, sous sa loi ancienne. Plus enfants que des maîtres, succédant à leur maître, que la part nous en couche, et car Artémis les assiste. Mes filles, je consens à ces raisonnables vœux. Mais vous, ne tremblez pas en entendant les propos d'un père même inattendus et déconcertants. De cette guette douce aux réfugiés, je vois un navire aisé à reconnaître. On distingue bien le gréement de sa voile et les pontons du vaisseau. Et la proue qui part devant jette un œil sur le chemin pour ses ennemis, un peu trop dociles aux injonctions du gouvernail qui de l'arrière dirige tout. On distingue des hommes d'équipage à la noire peau, invisible, qui se détachent sur les drapés blancs, puis le reste de la flotte et l'entière armada et la nef de tête près du littoral, bordant sa voile, lance sa rame avec vigueur. Il vous faut garder le calme et la sérénité devant les événements. Pour ma part, je pars chercher des défenseurs, des secours. Sans doute un émissaire, une ambassade, de réclamer son dû et prétend se saisir de vous. Mais ça ne sera pas. Ne vous effrayez de rien. Si nous tardons à vous secourir, il vaudra mieux ne jamais oublier le recours à cet appel. Courage. Avec le temps, au jour imparti, le mortel qui bafoue les dieux recevra son châtiment. J'ai peur, mon père! Le navire balayé arrive, le délai ne sera pas très long. L'épouvantable peur en vérité ne tient quel intérêt pour moi que ce matin existe pour elle, je me peur de frayeur. Puisque le vote argien, ma fille, s'est accompli. Courage, je le sais, ils combattront pour toi. Maudite soit l'engeance avide d'Égyptos, insatiable de combat. Je parle à qui le sait. C'est le Poitou, chevillé à l'œil sur moi. Ils auront navigué la fureur des étangs avec ces bataillons noirs de peau. Ceux qu'ils rencontreront auront les bras noircis, le cuir recuit par la fournaise de midi. J'implore, Père, seul ne me laisse pas. Femme isolée n'est rien, on est rien d'Arès. Leur cœur est criminel, pour leur pensée, leur cœur de corbeau serait un vie et promis du sanctuaire. Ce serait pour nous, ma fille, d'un grand profit, si comme toi, les dieux venaient à les haïr. Ils ne craindront pas ces tridents ni ces attributs des dieux au point de détourner au père d'un nous. Trop vile est leur orgueil, vide de sainteté, leur avidité, celle de chant, hardi, sourds à la voix divine. Le dicton dit que les loups l'emportent sur les chiens. Le fruit du papyrus ne vaut pas l'épi de blé. Des monstres barrés, dépourvus de piété. Il faut se garder d'être jamais assujetti. Une armée navale n'est pas si prompte à se préparer. Il faut d'abord porter à terre son amarre salutaire, puis l'ancre une fois jetée, le berger des vaisseaux est encore soucieux en arrivant sur une rive privée de port.
quand le soleil s'efface pour la nuit. Ô bon pilote, la nuit est souvent grosse de douleur. Jamais on ne fera un beau débarquement si le mouillage n'est pas assuré. À toi de songer à te rassurer en priant les dieux. Pour moi, j'irai à la ville des Argiens pour demander secours. Le messager est vieux, mais sans reproche. Son cœur est jeune et beau parleur. Respecte
sos te tribale, opos podon, okonokon. Tilmoi, guys, tilmoi, polilaimon, ponios apoko pagradas. Sus tori, ne aiolo me ne camina. Tu crois qu'ici les femmes gouvernent la cité? Quelle insolence barbare tu montres envers des Grecs
rien n'est juste dans ton cœur. Tiram plaquetai, ton démondiquet fater. Et quelle est cette erreur dont le droit est absent? Tu ignores comment te comporter en étranger. Postuki? Tamololoturishkonago. Quoi? Il dit reprendre ce qu'il avait perdu. En parlant à quelle instance d'accueil dans ce pays? Herme, me gusto proxenon masterio. Hermès, le plus haut des hôtes, le dieu de qui va cherchant. Parlant des dieux, tu ne respectes en rien les dieux. Tos, ompineron, daimonas bisdomai. Aux divinités du bord du Nil, face à piété. Il emmène les femmes si on ne les lui enlève pas. Tu vas pleurer si tu les touches un seul instant. Eccusa, toportu damos piloxenon. Il entend un propos qui n'est guère de bon accueil. Je n'accueille pas qui dépouille les hôtels des dieux. Lego imadelton, pasina Egypto tade. Il portera ce discours aux enfants d'Égyptos. Mon cœur ne se fait aucune inquiétude à ce sujet. Allos aneidos, et ne possa pesteron. Tagat prepeceru capangelen puros casta. S'il faut qu'il parle en étant sûr d'avoir bien compris, car il faut qu'un messager s'exprime avec clarté en tout point. Posto prostinos taparetes, et quingunaicon, audacion stolon. Comment nommer celui par qui, privés de leur cousine, ils partent sans leur cortège féminin? Otoi, dicas deis, tauta maturon upo. Arres, toneikos, ducen ardulu labei, listen. Arès ne tranche pas ses disputes devant témoins en tout cas, ni ne règle un conflit à coup d'argent. Alla polla, gignetai paros. Pesematandron capolactismoi bio. Auparavant, plus d'un guerrier sera tombé, plus d'un dans les convulsions aura perdu la vie. Pourquoi te faut-il dire un nom? Tu l'apprendras avec le temps et tes compagnons avec toi. Quand elles voudront, en toute tranquillité de cœur, tu les emmèneras dociles à ta piété. Par un vote unanime, la cité ce jour s'est prononcée. Elle n'expulsera jamais la troupe des femmes. Le clou en fut nettement fiché une fois pour toutes et fermement demeurera. Ce ne sont pas des tablettes ornementées de traits, ni des plis de papyrus que la cire aura scellés. Tu entends là une bouche libre, proférer un langage clair, par l'instant hors de ma vue. Eoig medede, porimona resta in neon, eie denike, kai kratos tois assassin. Il dit, tu viens de soulever les gerbes d'un conflit. Puissent les mâles sur les femmes l'emporter. Des mâles, tu en trouveras dans ce pays. Des habitants buveurs non pas d'orge mais de vin. Soste pivalin, opos podon. Quant à vous toutes, avec vos suivantes, reprenez courage. Entrez dans notre cité bien protégée, enclose dans le lourd artifice de ses remparts. L'État possède de nombreuses maisonnées. J'en fus moi-même pourvu d'une généreuse main. Vous pouvez habiter un logis apprêté pour vous avec un grand nombre d'autres. Si vous préférez, vous pouvez prendre un logis pour un seul occupant.
le plus avantageux et qui plaît à votre cœur, prenez-le, choisissez. J'en suis votre garant et tous les citoyens dont s'accomplit ici le vote. Attends-tu un garant plus autorisé? Tout est bien fait, sois couvert de bienfaits, divin Pélasgos, et dans ta bonté, rends-nous notre Père, un bon commandant, le vaillant Danos, c'est à lui que revient la primeur de l'idée de choisir un logis, un séjour accueillant. Chacun est prêt à blâmer l'étranger. Mes filles, il nous faut aux Argiens arranger des vœux, des sacrifices, puis leur verser, comme aux Olympiens, des libations. Ils sont nos sauveurs, unanimement. Ils ont écouté mon discours avec l'amour dû aux parents, non sans rancœur pour vos cousins, et m'ont donné ces gendarmes pour m'accompagner, afin que j'aie ce privilège mérité d'échapper au destin imprévu d'un coup fatal qui souillerait ce sol d'un lourd chagrin. Pour le prix d'un tel bienfait, il est juste de donner une reconnaissance plus précieuse à la belle proue. Aux nombreux traits de sagesse inscrits dans votre cœur par votre père, ajoutez d'autres traits. Avec le temps, se révèle une troupe inconnue jusque-là. Sur un sol nouveau, la langue est prompte à critiquer l'intrus et la souillure vole d'un pas léger. Je vous prie de ne pas me couvrir de déshonneur, vous, dont la jeunesse attire les humains regards, le tendre fruit qu'il n'est pas facile à protéger. Les bêtes l'attaquent, les hommes bien sûr aussi, les créatures ailées ou marchant sur le sol. Cypris s'annonce le moment de cueillir la fleur goutelinante de sucre et invite à l'amour. Sur la beauté voluptueuse des filles, le passant, vaincu soudain par le désir, de l'œil décoche un trait propre à ensorceler l'esprit. Ne subissons pas ce sort. Après ce grand labeur, après ce temps passé à labourer les flots, évitons l'infamie et la joie de nos ennemis par la même. Un double logement nous est offert. Pélasgos donne l'un et l'autre la cité. À prendre sans loyer, on nous facilite tout. Veillez à la lettre sur le message paternel en plaçant la sagesse plus haut que la vie. Et que le bonheur s'ensuive au nom des Olympiens. Mais pour la fleur de mon âge, père, rassure-toi, à moins que ne tombe quelque nouveau décret des dieux, je ne dévierai pas du chemin qu'a suivi mon cœur.